to verse number 35. Allow me to title my message this morning, "A Transformed Person Live a Sacrificial Life," as we close the month of transformation. Please look at your neighbor and say, "I am transformed." Uthandiwe, uhlengiwe, oh, Mvana. Uthandiwe, uhlengiwe, oh, Mvana. Uthandiwe, uhlengiwe, oh, Mvana. Uthandiwe, uhlengiwe, oh, Uthandiwe, uhlengiwe, oh, Mvana. Are you there, mfundisi? Uthandiwe, uhlengiwe, oh, Mvana. Uthandiwe, uhlengiwe, oh, ngoyimvana. Verse number 29. When he approached Bethphage and Bethany at the mountain that is called Olivet, he sent two of his disciples, saying, "Go into the village ahead of you. There, as you enter, you will find a colt tied, on which no one has ever sat. Untie it and bring it here." Verse number 31. If anyone asks you, 'Why are you untying the colt?' you will say, 'The Lord needs it.'" Mazet, are you ready? From verse 29 to verse number 31. Ooh. Uthandiwe, uhlengiwe, oyimvana. Kwathi esondela eBetfage naseBethaniya ngasentabeni ethiwa eyeminqumo, wathuma ababili kubafundi bakhe ethi, "Hambani niye emzaneni obhekene nani, nothi ukuba ningene kuwo niza kufumana ithole lembongolo likhulekiwe okungazange kuhlale muntu kulo, lithukululeni nililethe. Uma umuntu enibuza ethi, 'Nilithukululelani na?' anothi, 'INkosi iyalidinga.'" Mfundisi uGagashe, ngicela uthandaze. Lingamandla kithi, lingukuphila kithi. You give us life with your word, you give us strength with your word. Khuluma nomphefumulo wethu namhlanje kuseni, uNkulunkulu wethu ongcwele, and renew our mind, transform our heart and give strength to our spirit by the power of your word. We submit our will, we submit our entire soul at your feet that we may learn your ways, in Jesus' mighty name, amen. Amen. Where the Lord has been taking us, bazalwane, all this month, uNkulunkulu usifundise nge-transformation. uNkulunkulu wasikhombisa umuntu etransformwa uyena noma eguqulwa uye. uNkulunkulu wasikhombisa ukuthi uguquko lomuntu alubi ngaphandle, luqala ngaphakathi, bese kuphuma ngaphakathi kuye ngaphandle. uNkulunkulu wasikhombisa indoda ezweni lakhe. okwakuSaul until isendleleni eDamascus, according to the book of Acts. IBhayibheli lithi yathi Acts chapter number 9 isendleleni yakuya eDamascus yashawa umbani uNkulunkulu eziveza kuyo yahlangana noJesu Christ Khosi ngalelo langa lendoda ekuthiwa uSaul. Lithi iBhayibheli emva kwalokho yahanjiswa yangena emzini kaJudas kumgwaqo owawubizwa ngo-Straight Street la khona yahlala khona izinsuku ezintathu ithandaza. uNkulunkulu ke siyasimbulela bazalwane kulenyanga yonke ukuthi umuntu mayeqeda ukuhlangana namandla amguqulayo ube umuntu eseba umuntu onokukholwa kuJesu Kristu ngoba into eyahambisa uSaul engaboni emehlweni amehlo kuthiwa ayevulekile kodwa engaboni lutho into eyamenza kodwa wahamba waze wangena kumgwaqo okuthiwa Straight Street wangena kwi-address kaJudas i-faith wayidonswa i-faith wayilandela i-faith. Sesiyafunda ukuthi i-faith is a substance of things that you are hoping for, izinto ezingabonakali kodwa ngokukholwa uyakwazi ukuzibona. Indlela ingabonakala amehlo engaboni kodwa ngokukholwa uyakwazi ukubona. I-address ingafundeki ngoba amehlo avalekile kodwa ngokukholwa uyakwazi ukuyifunda. Kanti lento sayibona kuJohn umbhali wencwadi yeSambulo ukuthi noma amehlo ayengasekho kodwa ngokukholwa wakwazi ukubona izulu elisha nomhlaba omusha. Cela utshele seduze wathanda funda ukukholwa. Funda ukukholwa, funda ukukholwa. Ukukholwa bazalwana kona ukugeza uye esontweni, ukukholwa ilento ekwenza ukuthi izinto zithi zingayenzi sense ukuthi izokwenza kanjani kodwa uyikholwa ukuthi zizokwenzeka. Ube nethemba lezinto ezingabonakaliyo zize ibonakale, uyikhulume zingakenzeki zize zenzeke. Umuntu wokholo bafowethu ukhuluma into kube ngathi uyagula ekhanda ngoba vele ukukholwa kuwukuhlanya. Uba kanjani nethemba lento engabonakali ize ibizwe ngeevidence kodwa ayibonakali? Manje ke lento yokukholwa iwukusangana bafowethu la khona ubona ngathi intaba yikho kodwa intaba iphambi kwakho. Ungakhulumi ngentaba ephambi kwakho, ukhulume ngawe sewuwelile usungale. Uyenza kanjani lento ngaphandle kokuyenza ngokukholwa? Ukholwa. Sesiyafunda ke bazalwane ukuthi umuntu woguquko kuba umuntu one-faith. Imtshele lo sethi ngiguqukile. I'm transformed. Therefore I have faith. Touch another one and tell them, I'm transformed. Therefore I have faith. So what makes me have faith is because I'm transformed. So if I'm not transformed, I will not have faith. How do you gain this faith, Apostle? Faith comes by hearing. Hearing what? Hearing the word of God. Because I'm transformed, I hear the word of God. Then the word of God builds faith in me. I'm transformed. Therefore, I have faith. Ngeke usangizwa ngibalisa njengayizolo because I'm transformed. Therefore, I have faith. When I have faith, kuthi izinto zingehlela kube ngathi ayingehlelanga ngoba I have faith. I speak what I want to see because I have faith. So ke le ndoda yahamba ngokholo. Ngibuze kwakuyini i-GPS yayo? Ukholo. Kwakubani udriver wayo? Ukholo. Ubani wayikhombisa indlela? Ukholo. Yayibona kanjani sengifikile kaJudas? Ukholo. Kusho ukuthi ukholo luyakwazi ukungikhombisa uma sengifikile la ngifuna ukuya khona. Yingakho umuntu wokholo uba ne-contentment. Ngoba i-contentment ilethwa ukuthi sengifikile. Umuntu ongenalo ukholo bazalwane ngisho angafika la obekade efuna ukuya khona akayibona ukuthi usenjani sefike. Lalala wena uphila impilo ewumthandazo wabanye abantu kodwa you are not content ngoba unalo ukholo. Khona umuntu ongangizwanga? Kukhona umuntu osathandazela le level yempilo kuyo kodwa ngoba unalo ukholo awukwazi ukuthi baba ngiyabonga sengifikile la abanye basafuna ukuya khona. Ukholo lusinika icontentment ukuthi inkosi ngiyabonga ngoba ukuba neroof phezu lami kuwumthandazo womunye umuntu kodwa mina nginayo. Ukholo lusenza sibe content. Impilo yami iyafumana ukuphila, impilo yami iyafumana ukuphila, impilo yami iyafumana ukuphila. is by faith that I'm able to say, "Lord, I thank you for this today. I am content." So, uSaul wahamba ngokholo lwamkhombisa ukuthi sesifikile kaJudas. Hlala ke manje sesifikile. Uba umuntu onokholo uyakwazi ukubona mase kuyisikhathi ukuthi akusekuyisikhathi sokuthi lithi izwi likaNkulunkulu, the sons of Issachar, they understood the times. Yeah, abantu bokholo, they understand the times. Uma ukholo ungenalo ngeke ukwazi ukubona sekuyisikhathi sokuthi manje. Sekuyisikhathi sokucela manje, sekuyisikhathi sokubonga manje, sekuyisikhathi sokuthandaza manje. You've got to have faith so that you can understand the times and move with the times and understand the times. Now the Bible says uma ngabe ke sesiyabona ukuthi umuntu who is transformed, I called it characteristics, I think 2 weeks ago when I was here. I said these are characteristics of a transformed life. Ukuthi you have faith in your Savior, you have faith in Jesus Christ, you have faith in your Lord, you have faith. You do everything in faith. Okwesibili sase siyabona, sabona ngayo lempilo yalendoda okwakuthiwa uSaul yaphenduka uPaul when he was transformed, that you have a passion for prayer. Ngoba kuthiwa lezo nsuku ezintathu wathi ehlezi kaJudas ethandaza, ezila ukudla ethandaza. He had passion. No one said sesiyathandaza manje, sesizila ukudla manje. But a transformed life is ubonakala ngokuthi uqala ube nepassion yokuthandaza, ube umuntu womthandaza. I know ukuthi umfundisi uGagasha ukufundisile ukuthi uma ngabe uthandaza sometimes uNkulunkulu akashintshi situation yakho kodwa ushintsha wena ukuze wena ukwazi ukushintsha situation yakho. So you've got to develop a passion for prayer. But we are reading, bazalwane, uNkulunkulu esembulela ukuthi uSaul wathi esathandaza kulowo 3 days, lithi izwi kaNkulunkulu on the third day, incwadi yeZenzo chapter number 9, I believe this is verse number 21 if I'm not mistaken, lithi wafika uNkulunkulu kwindoda ekuthiwa uAnania ikomunye umgwaqo, wayitshela wathi hamba manje uye kumgwaqo okuthiwa uStraight Street, phuma kwakho kukhona umuntu othandazayo. Ngoba kuyenzeka uthandaza usuku lokuqala, uthandaza usuku lwesibili, uthandaza inyanga yesithathu, kanti ezulwini bakubonile, bebefuna ukubona nje ukuthi usazoqhubeka yini uthandaze. Hayi ukuthi bebengawuzwanga umthandazo ngosuku lokuqala, bakuzwile. Akayena uNkulunkulu osheshe ukuzwa phuza ukuphendula, kodwa uNkulunkulu obonayo, can you be persistent in prayer? Can you persevere in prayer? Ungaqinisela yini emthandazweni? Haleluya. Abanye baye ukuthandaza kanti uAnaniya usetsheliwe. Abanye baye ukuthandaza kanti ingelosi isendleleni yokukhuluma noAnaniya. Uyeka ukuthandaza, you abort your things in the spirit. Wayeka ukuthandaza kanti khona bekusayokhulunywa naye, ngoba uyena ofanele abe impendulo yakho. Yakuphutha lento ngoba uaborte umthandazo. Cela ungitshele sethu, if you are transformed, you will enjoy prayer. Makuthiwa enjoy prayer, when uNkulunkulu is speaking like this about prayer, he's not saying you guys are not praying. He's saying you are doing the right thing, continue to do the right thing. Whenever God say pray, he's not saying you have been not praying. He is saying continue to do it. There is something it is doing as you are doing. Oh, bazalwane. Fakazi wami uDaniel, lithi iBhayibheli uDaniel wathi esemthandazweni ngosuku lokuqala, lithi izwi kaNkulunkulu ezulwini bamuzwa uDaniel ethandaza, kodwa kwaze kwaba usuku lwesi-21 ethandaza uDaniel, ngoba kwasuka ingelosi yomkhathi. Kwesinye isikhathi, bazalwane bami, uthi usemthandazweni amadimoni avela asukuma onke kanye kanye ayoba sempini. Wake wathi usemthandazweni wavela izinto zanzima kakhulu, yingoba umkhathi uvele wasukuma wayobopha, uzwa amandla omthandazo wakho. Qhubeka udubule, sewuyafika la uyakhona. For a longest time ngaze ngathi hayi, mhlawumbe fanele ngikuyeke ukuthandaza, ngoba ngike ngaqala nje ngathi ngiyathandaza izinto vele ibhede kakhulu, Thembe, until the Holy Spirit confronted me and he told me. Ngaleso sikhathi ngangisakhula enkosini, wathi uMoya oNgcwele kimi, uma ngabe uthandaza kanjalo, wathi hamba uyofunda uDaniel. Ngamfunda ngalelo langa ngendlela ehlukile, ngoba uDaniel ngangijwayele ukumthanda mase kuthiwa yehla impendulo. Wathi uMoya oNgcwele uphindele emavesini angemumva ngaphambi kokuba yehla impendulo, ukuthi ngosuku lokuqala waziwa, kodwa kwavele kwasukuma umkhathi. Lithi iBhayibheli kwasukuma eyasePersia inkosi yayobamba emkhathini, yeza nawo wonke amasotsha awo, ngoba kumele wazi ukuthi uma kuthiwa kusukuma umkhathi akusukuma idimoni elilodwa. Kwesinye isikhathi uthi usemthandazweni. Bazalwane bami, izinto uyibone seyigoqana kakhulu, kumosheka kakhulu, kuhliphika kakhulu, yingoba kusasukumanga idimoni elilodwa, sekusukume odrago amaningi. Bathi ngeke lento siyivume ukuba aphumelele lo kuyona, ngoba sesabamba umndeni wakhe isikhathi eside. Asukume babambane babomkhathi. Kuthiwa kwamele ezulwini umthandazo kaDaniel uprovoke ukuthi ezulwini nabo abathumele yabi impi ezoyolwa nempi yomkhathi. Tshela sajoja, ungayeki ukuthandaza. Fanele ukuthandaza ezulwini beze badeploy amasotsha bengaqondanga. ESouth Africa uma kunento, kunempi, eSouth Africa ijwayele ukuba khona izimpi. Uma kunempi kungaplanwanga eRussia ukuthi amasotsha azothunyelwa, ingekho kwiplan, ibudget yamasotsha ingavumi ukuthi amasotsha waye eUkraine, kodwa mayike eUkraine yahamba yohlasela ibase yabo, bavele babizane eboardroom, bahlalela umhlangano, kuthiwa sebethinta ibase yethu, noma ngaba sinayo ibudget manje yokuthumela amasosha. Kusho iRussia, atsho njalo uPutin, athi noma ibudget ingekho ayakhiwe, akuphucwa abanye imali, ngoba amasotsha kumele manje athunyelwe ngoba bathinta ibase. Sometimes fanele ukuthandaza ezulwini kuhlanganiswa ibudget yokuthi kuthunyelwa bani. UMikhayel uza nenkemba nezakhe, bazolwela wena. Elimaya must have energy for prayer. Thandaze kusukuma igodlo zakini ezambalo ezambelwa kudala useThekwini, zikusukuma igodlo zangakini le emakhaya, 4 hours, 4 hours drive. Wena uthandaza useThekwini, zithi mayiqubuka ibase yakhona ezulwini ithunyelwa amasotsha. Masigadli iRussia iphindisela abafowethu, ayishaya ibase eyodwa ye-Ukraine, igijima iyobheka umhlaba wonke ukuthi amabase e-Ukraine angaphi, igadle kuwo wonke kanye kanye. Uma ezulwini sebekuphendulela, sekuthunyelwa uMikhayeli, bagijima baye kuyo yonke indawo la kwaboshwa khona iy'nkaba zenu, la kwathathwa amabhodlela ayi negazi lenu kade nigcatshwa nikhula, afakwa khona, hamba yoqhuma iy'hlahla ixebuke empandeni, imithombo ebihamba, imfula ebihambe nagezwa kuyo inqamukishe. You must have passion for prayer, ngoba umthandazo owenzayo wena uthi uthandazela ikhanda. Nkosi, ngikhathala ukuphathwa leli khanda. Akulona ikhanda lelo, kukhona iy'mpando kumele ziyogqashulwa ey'letha leli khanda la ekhaya. In fact, iy'mpande zokufa ezikuthumela kuleli gceke kumele kuyogqashulwa zona. Impilo yami iyafumana ukuphila. Manje mawuthandaza wenze nje i-exercise yasesontweni, mawuthandaza wenze nje exercise. Ngicela wazi kusukela namhlanje, mawuthandaza udlala amagame. Inkosi ithi qhubeka uthandaze. Makingdom sithi khona into uNkulunkulu ayiqhumisayo kuleli bandla. Ngeke asibelesele ngendaba yomthandazo engathi asithandaze, sithandaze. And another characteristic of this man, he had energy for prayer. And the last Thursday I was here, anifundisa that he was faithful in service. Faithful in service. Muntu o character o transformed. Uba faithful in servicing the Lord. Noma yini uNkulunkulu athi akayenza, uyayenza. Ngoba lo muntu okugcina uphila a sacrificial life. Buka umakhelwane wakho, thana umuntu who is transformed live a sacrificial life. A transformed man live a sacrificial life. Hallelujah. A man who is transformed live a sacrificial life. La sifunde khona. Leli iBhayibheli, uJesu. Wabiza abafundi bakhe ababili. Wayekade nabafundi abangaki uJesu? Speak to me, wayenabafundi abangaki? Wayenabafundi abawu-12. But lithi wabiza ababili. Laba abafundi ababizayo kwakuwuPeter noJohn. Wabiza uPeter noJohn. Lithi ke la sifunde khona wathi kubo, hambani niye emzananeni, nizobona ithole likhulekiwe. My death today is not about ithole. I think we have experienced ithole even this morning when the Kingdom Kids were showing us what was happening on this particular day. So, why leli thole? Mhlampe let me just finish that for you. Why kumele bayothatha leli thole? Ngoba iBhayibheli lithi in the book of Zechariah chapter number 9 verse number 9, read for me in English. Please beam that verse for me. Zechariah chapter number 9 verse number 9. Ooh, Lord Jesus. Kanimaya Zoliadaya. Oh, impilo yami iyafumana ye ukuphila. Read. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout aloud, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you. Righteous and having salvation is he. Humble and Is that right? mounted on a donkey, on a colt and the foal of a donkey. Please read ngesiZulu. Thokoza kakhulu ndodakazi yaseSiyoni. Jabula nokujabula ndodakazi yaseJerusalema. Bheka inkosi yakho iza kuwe, ilungile, inensindiso, ithobekile, ikhwele imbongolo, ithole inkonyane yembongolokazi. So what Jesus wanted to do was the fulfillment of this scripture. This prophecy had to be fulfilled. Every time there is a prophecy upon your head, it must be fulfilled. But for it to be fulfilled, you need to be sacrificial. So now let me tell you, some of the prophecies that are not fulfilled upon your life is not because the prophet or whoever prophesied was not telling the truth. Zachariah prophesied many years before even Jesus was born that kuyongena inkosi igibele ithole lembongolo. Wathi thokoza ujabule ndodakazi umemeze hosana. So lento eyenzeka la kade yenziwa yingane yaprofethwa uZachariah uJesu engakazalwa ngisho ukuzalwa. But that prophecy, for it to be fulfilled, Jesus had to have two disciples who are sacrificial. Angizwa ngathi ngiyiphinde nginibhaze futhi. For this prophecy particularly to be fulfilled, kwakumele kube khona ama disciples amabili akwazi ukuphila a sacrificial life. What is a sacrificial life? Impilo yokuzidela. Lalela kuJesu uthini? Ubathume eJerusalem. Ngaphakathi eJerusalem khona amaphoyisa. Imagine Jerusalem as Durban as a city. Kukhona amaphoyisa, khona umthetho, abaphula umthetho bayaboshwa. Manje uJesu uthuma abantu in a city enemithetho yakhona. Uthi hamba nothatha ithole lomuntu ningalicelanga. Awusanibonani bazalwane bami? Ukhona engikhuluma naye kodwa sondela kimi, sondela kimi. Uthi uJesu hamba uye in a city uyothatha ithole, kunethole eliboshiwe. Linomnikazi walo. Ngiyacela namhlanje, for the first time in your life, yekela ukubuka ithole njengomuntu ezokhululwa ezonweni. Lilalele ngalendlela engisho ngayo ukuze uyizwe into engishoyo. Leli thole lalinomnikazi walo. Leli thole lalele lo muntu othile. In fact, other translators of the Bible, they say laba bantu ababuza ukuthi nilithulelani, lapho uJesu ayethi mabenibuza wayesho abanikazi bethole. Ithole lalingalahliwe, lalinomnikazi walo, njengeyinkomo zakho nje nawe kuyenzeka uyibophele esigcobeni ukuze zidle, netholeke kwakunjalo. Sethi uJesu hambani uyongithathela ithole ungalicelanga kumnikazi walo. Number 2, uzongena in a city gate, uzothatha uzontshontsha ithole. Into uma uyithatha ungayicelanga. Uzongena ine city gate emini. Uzontshontsha ithole. Uzophuma nalo in the city gates. Uma bekubuza abanikazi balo ubatshela ukuthi uthunywe inkosi, inkosi iyalidinga. Ubani lenkosi ngoba ayikakangeni eJeru ayikakangeni inkosi eJerusalem. Isazongena ngalo leli thole. Kusho ukuthi asinayo ishona manje ukuthi uqinisile ukuthi inkosi elidingayo ngoba inkosi ayikakangeni lana ukuzositshela. Kodwa umuntu osacrificial kuthi noma ama instructions ezomfaka engozini. Ngafika la ngifuna ukuya khona. Umuntu osacrificial kuthi ama instructions noma ezomfaka enkingeni. Kodwa lalele. Ngoba uphila impilo yokuyidela. Angife mangifa kodwa ithole ngizobuya nalo. Abangibopha mabengibopha kodwa ithole ngizobula nalo. Abangishaya mabengishaya ithole. That is a sacrificial life, impilo yokuzidela. A transformed life. Iphila impilo yokuzidela. UJesu ngifuna ukungilandela. Akazidele. Athabathe isiphambano sami. Hela ma angilandele. Ezinye zezinto ezikuvimbe ngama obstacles endleleni yakho ukuthi awukakayideli. Uqobo lwakho alikakabulawa. When you have come to a level of living a sacrificial life, uthi lapho uyakhona ngomsango kokulandela. Angikwazi uyaphi kodwa la uyakhona ngizokulandela. Angikwazi ufunani kodwa lokho okufunayo ngizokwenza. Sometimes it will cost me, but I will do it because kufunwa wovuka asanda. Because when you live a sacrificial life, wenza intando yakhe. Why Peter and John? Hlalani phansi bazalwane bami. Yenzi intando yakho Nkosi ngizinikela kuwe manje Nkosi yami, Nkosi yami. Peter and John were amongst closest disciples, forming part of his inner cycle. uPeter noJohn abantu abathola itransformation kade bengama fishers. Uyakhumbula yini uJesu ebafica bedoba beshikile ubusuku bonke? Uyakhumbula labo bantu? KwakuPeter noJohn. Babe kade bedoba bengayibambi inhlanzi. Kodwa kwakuyibhizinisi, it was their trade. They were fishers by trade. Babekufundele bene degree makwakufundelwa. They had a business of fishing. They were in the industry of fishing. But on this particular day, ngoba inkosi yayizoza ngakhona, they couldn't catch even one fish. Kuthiwa bathe bewasha amanethi ngoba ufish bengawutholi. uJesu kuthiwa wayekade ekhuluma nesixuku wayeseyasondela. Kuthiwa wathi mayefika ngakubona wabafica bewasha amanethi. Lithi izwi likaNkulunkulu wathi uJesu ake ningiboleke umkhumbi wenu noma isikebhe senu, borrow me your boat. Because when Jesus is transforming you, he wants to see if you can be sacrificial. And then that is why he borrowed first the boat before he can give them fishes. I wish someone was understanding English. Bezothi amen. Bezothi amen. Uma uJesu etransform impilo yomuntu ekufundisa ukuba sacrificial, uJesu akaqala kunikeze ofish bisha. Uqala athathe lokho nakho athi afuna ukubona ukuthi uzokwazi ukumnika. Number 2, inotice lento mayikhuluma nabo akathi akavela uJesu athatha umkhumbi, wayenamandla. Wayenamandla okuvela athatha umkhumbi wabo njengethole lela bathuma ukuthi abavele balithathe. Wayenamandla ke nokuthatha umkhumbi wabo, kodwa akawuthathanga, wabuza kubo. Ngoba uJesu uma ezotesta if you can live a sacrificial life, he first asks you, Can you borrow me the boat? Can you borrow me the boat? Can you give me? Can you sacrifice to me? Can you do it? Can you?" Then you have a will power. Then you decide if you can or if you don't want to. And listen to Jesus. Jesus is a gentleman, bafundisi. Uma ungafuni, uJesu uyakuyeka. Yabona mhla nafunda leyo nto, bafundisi bami. Noyeka ukuqoqa umnikelo abantu bengafuni ukukhipha. Umuntu uma engafuni, myeke. I-principle kaJesu ithi, "Can you?" Hard as it was. "How can I borrow you a boat? Sengishikile ubusuku bonke and I'm not catching any fish." Jesus says, "Borrow me. Can you borrow me? Can you borrow me? Give me my sounds. Can you borrow me?" If ever you are saying, "Yes, Jesus, take it," then he said, "Yeah, right. Now I can work with these people." Then he took their boat. Wangabanika ufish nangaleso sikhathi. Wagibela in their boat and he started to teach. Wafundisa. Wayenzani ngesikhathi uJesu efundisa? Wayenzani uJesu efundisa? Now listen to this. The Bible says explicitly, nabo uPeter noJohn bahlala balalela isifundiso sikaJesu. So ngesikhathi abafundisa uJesu, he is transforming them, building faith, because faith comes by hearing the word. So when they had faith, because now they are transformed. When you are transformed, we said you must have faith. And when you have faith, then you have the passion for prayer. And when you have passion for prayer, then you are able to serve faithfully. When you are able to serve faithfully, you live a sacrificial life. Mayeqeda ukufundisa, kuthiwa he stood there for hours. Mayeqeda, then he said, "Thathani la manethi ade niwawasha. Nihambe niye kujuleni, niphinde niwafake." Kwasho ukuthi manje asefakwa abantu abagcwele ifaith who are now transformed. Asekhipha inhlanzi. Kuthiwa inhlanzi ababenazo zenza ukuthi ba-attract other boat, bafonela abanye, "Wozani, jikani, jikani, nazi iy'nhlanzi sesiy'tholile ngapha." Beza nabo bayithulula. Kuthiwa umkhumbi nawo wasuzika, ngisho amanethi ayisegqabuka ngoba babekhethe kakhulu, ngoba when masekuchichima, icapacity yakhe iyaqala ukuqhuma ngoba usukhethe kakhulu. Kuyachichima phela kulo nyaka, amanethi abantu azogqabuka. Yeke kuyachichima kulo nyaka, amanethi abantu azogqabuka. Kumele ukwazi ukuwabona uma esegqabuka, umemeze nabanye uthi, "Sondelani, sondelani, nansi indawo enofishi, kuyachichima." They passed the test. They were able to call others. Wathi uJesu leba bekho greedy, ngoba kuzohlupha kule nyaka wokuchichima ukuthi ube umuntu ogreedy ofuna kube ukwakho kuphela, ngoba uzofuna ukudoba ngisho amanethi esegqabukile. Then they became the inner cycle of Jesus from that day. Uma beqeda, before they become kwi-inner cycle, before bangene kwi-inner cycle kaJesu, uma beqeda ukudoba, wayesethi uJesu, "Shiyani lento yokudoba." Beqeda ukwenzani? Ukubamba their biggest catch, their biggest catch, ithenda yabo edlula wonke amathenda bake bawathola. Bathi beqeda ukuyithola, uthi uJesu, "Shiyani phansi lento yalamathenda okudoba. Follow me. I will teach you to be fishers of men." Kanjani Jesu? Ngoba sesisitshela ukuthi nakusasa siyabuya la, ngoba lesi spot esethu sesibona ukuthi la kuqhuma kudonsa kuyinhlanzi eziningi la. Usho kanjani manje ukuthi asiyeke lento? Nongifunda ukufundisa ukuyidela. I want to teach you to be sacrificial. Shiya your fish. Bakhona impela lapho, kodwa shiya your fish. Khona into, khona ofish abakhulu engifuna uyobadoba. Babizwa ngabantu. Kuthiwa bamlandela uJesu. Babashiya ofish. A man who lives, I wish someone was writing this because I'm gonna need these quotes. I think it's been a month before ngagcina ukuthola ama quotes ami. A man who lives a sacrificial life is obedient. You can never sacrifice to God anything. Your time, your life, your your intellect, your money, your asset, or whatever. You can never do that if you are not obedient. They had to be obedient, follow Jesus, and mabelandela uJesu, they became or they entered the inner cycle. Baba bafundi bakhe. UJohn, uPeter, let me start ngoPeter. UPeter ilo wanikezwa igama uJesu elithi Rock, Petros, ngesikhathi eqeda ukusho ukuthi bathi abantu ngubani, waseyaphendula uPeter. Ilo wakuPeter. Uyena lothunywa imbongolo namhlanje lowo Peter. Yilo wathi wena unguKristu, wasethi uJesu phekwa leli dwala ngizolakha ibandla. That's a Peter othunywa ukuyothatha ithole. That Peter is the one who witnessed the transfiguration and uyena wasupport uJesu eGetsemane. That's the Peter. Lo Peter became a prominent leader of the church in those centuries. That's the Peter. So lo Peter, lo John okhulunywa ngaye la, yilo owabhala incwadi Gospel of John, owaziwa ngokuthi umfundi kaJesu ayemthanda. Is a disciple whom Jesus loved. UJohn yilo kuthiwa wayehlala acamele esifubeni sikaJesu. Lalela, uJohn yilo kwathi ngelast supper kuthiwa wayehlezi eduze kaJesu ecamele kuye. Uyena uJohn. Yini ebenze baba yilaba bantu positionally kuJesu? Is the life of sacrifice. If God says, David, who is after my own heart, was not because of the righteous life of David. In fact, David was not the righteous man altogether. uDavid ngishefa kwamele kutholakala ivirgin azoqala acameliswe eduze kwalefa. David efa. David wathanda abafazi kakhulu David. uDavid ngendlela ayithanda abafazi wathatha umfazi womuntu walala naye, wambuka ephekwe endlu umfazi uyageza lapha ezansi, ngicabanga ukuthi wathatha iy'popolo uDavid endlela ayithanda ngayo abafazi. Wathatha umfazi womuntu walala naye, umfazi womuntu. Bazalwane bami, kuzo zonke izono ongazenza asenziwe isono samfazi womuntu. Isono esingathethelelwa. Ngokusho kwami. Ngoba sengishilo noJesu uzongivumela. Oh, zonke izono ongazenza isono samfazi womuntu asenziwa. Kodwa uDavide wathatha umfazi womuntu. Kanti umfazi womuntu uzokhulelwa. Akhulelwa ingane. Oh, I want to teach you a sacrificial life today. Uthe mayesekhulelwa ingane wabizwa indoda. uDavide ngoba indoda njalo yalomfazi yindoda ephethe impi yakhe. Yazi uDavide man. Indoda iphethe impi yakhe uDavide. Kusho ukuthi uma izitha kaDavide izohlasela ugadla ngale ndoda. Kodwa ukwazi ukulala nomfazi wayo. Emva kwalokho wabiza umfazi wale ndoda. Ile ndoda wathi kuyo phindele empini. Oh, buye empini, buye empini, ungabusayi empini. Hamba olala nomkakho. Ufuna ukukhava isisu. Yanqaba indoda. Yathi mina ngilisosha ngeke. Ngeke Nkosi yami ungixolele. Fanele mina ngiyonqoba izitha zakho. Wathi uDavid okay fine. Wabiza omunye wathi lalelani. Lona namhlanje mthathe nimbeke ekhaleni lempi ukuze impi mayishisa iqale ngaye babulale yena kuqala. uDavide wenze iconspiracy yokubulala indoda yomuntu ngoba elale nomkayo wazwamithisa. Lowo David usho uNkulunkulu is after my own heart. Uma ekhulelwa lo nkosikazi ezala, uzala ingane ebizwa ngoSolomon. Leyo ngane ethi uSolomon ile umfundi kade ekhuluma ngayo yakhe ithempeli elalobukhazikazi eyayisigwile kuna wonke umuntu emhlabeni until today. Yingane eyazalwa ngobufebe. Le ngane ethi uSolomon, le ngane. Nganathi uSolomon yathatha ulibofuzo likayise. Yaba nabafazi abawu-700. Yaba nezancinza ma-300. Kodwa lowo David lo uNkulunkulu athi he's after my own heart. Why? Why uNkulunkulu uthanda umuntu onje? Because he was a sacrificial man. There is no one who lived a life of sacrifice more than David. Wayezidela. Khona ilanga la khona uNkulunkulu esemtshela ngalento ayenzile. Lithi iBhayibheli wahamba wayohuqa emlotheni wayidela wakhumula izingubo zobukhosi. Haya. Because a man of sacrifice is a humble man. You cannot be arrogant and say you live a sacrificial life. Because a sacrificial life sometimes it costs you ukuthi ukhumule ingubo zobukhosi, gqoka amasaka. A man who is sacrificial, even ungathiwa position enkulu kangakanani esontweni, masiqukula izitulo siyiqukula nawe because you are sacrificial. David wayekhumula ama-robes ayohlala ehuqa emlotheni athi ngikhumbule Jehova. Mawufunda ihubo lika David uzwa izinto ayikhulumayo ukuthi this is a man of sacrifice. Imisebenzi yakhe yonke iyamphika. Obungambalela ngayo ukuthi angalungani iyamphika kodwa lento yokuthi he is sacrificial. Touch your neighbor and say learn to live sacrificial. uDavide lento yokuba yi-sacrificial person wayiqala engakabi inkosi. Wathi esekwaluseni elusa izimvu ikayise, uyise ongamfuniyo. Wozani labantu bami. Ufuna ukukhombisa mina i-life of a sacrificial. If uphila impilo ye-sacrifice bazalwane bami, ngiyanitshela ngiphambi kaMoya oNgcwele. Phila impilo yokusacrifice. Wobona. Lithi iBhayibheli uma izimvu ezalusa, izimvu zayilandela yena. Kuthiwa kwaqhamuka ibhere. Uyise usekhaya, uyise uyamzonda ubani? Kwaqhamuka ibhere. Now David had a chance yokumlaya ubaba wakhe. Ngoba ubaba wakhe unjani? Akamfuni. David had a chance yokurevenge kubaba wakhe. Ngoba ubaba wakhe kanjani? Akamfuni. Now me and you, this is what we could have done. Maqhamuka ibhere. Nazi izimvu. Hlehle abafowethu abadala. Helimaya. Basekhaya baphila kahle. Mina ngizolahlwa la ekwaluseni ehlathini. Uma ngiqalaze intabeni abafana bonke abalusile oyise baseyintabeni. Bagada abafana babo ukuthi maqhamuka ibhere behle nezagila balishaye. Kodwa wami ubaba akekho la. Mangiphendukela entabeni akekho lo muntu. Oqala lokubhaka ngigada izimvu zakhe. Mina nawe, this is what we could have done. Nangu David, because ukwelusa, let me help you wena wangakithi Olundi noKwaNongoma. Ukwelusa ngekhathi kaDavid, umelusi wayengahambi ngemumva neswebhu. Thina this is how we lose, silusa kanje thina, ne? Kodwa umelusi wayehamba phambili nentonga nodondolo. Udondolo kwakuyinduku eme kanje ene hook, intonga kwakuyinduku eme yaqonda. Uma zimlandela lezi zimvu waza omunye angaphuma eceleni. Asambe futhi, asambe futhi. Ingakho umuzwe ethi udondolo, intonga nodondolo lwakho luyangiduduza, ngoba ilona ukuthi uma uphuma eceleni akubuyise ngalo. So maqhamuka isilwane, mina nawe sasingashiya phansi intonga nodondolo, adivawe. Zonke izimvu zikababa. But sacrificial life does not allow me to pay revenge. Uma kuqhamuka ibhere, wayimisa kanje ngentonga, wayimisa kanje, zama zalandela intonga, intonga ithe manini lana, zama wazidela. Wenza njani bazalwane? Wenza njani bazalwane? Wazidela. Kuthiwa wathatha istep sokuqala waqonda kwibhere, bese lithi iBhayibheli amandla asezulwini ehlela phezu kwekhanda lakhe, walibamba, walidwengula. Asambe simvu kababa. Ubaba kangifuni, but I live a sacrificial life. Ubaba kangithandi, but I live a sacrificial life. Wathi esahamba nazo kwaqhamuka ibhubesi, waphenduka wabuka entabeni, ubaba akekho. Waphinda wathi le mpilo yokuyidela ithi akuye mina ebhubesini, alingadli izimvu kababa. Impilo yokuyidela bazalwane ithi ngamane kufe mina kunokuthi kufe bona. Impilo yokuyidela ithi ngamane kulambe mina kunokuthi kulambe bona. Impilo yokuyidela ithi akunandaba noma sekungenzakalani, as long icebo likaNkulunkulu izofezeka. Athi mayiqhamuka wabona ibhubesi, waphinde wayibeka phansi intonga nodondolo, zama zayilalela. Ithi waphinda futhi waphande wabheka entabeni, akekho ubaba wakhe. Ayikho indoda egijima ehle entabeni nesagila. Ithi wathatha istep sokuqala. Ngesikhathi ethatha istep sokuqala, lithi amandla sezulwini ehlela phezu kwakhe. Kathi amandla sezulwini ehlela phezu kwakhe, so waseyaliqonda ibhubesi, walibamba, walidwengula, wathi asambe ezimvu kababa. A man of sacrifice uyidela ngakho konke. A man of sacrifice uthi ithemba lami likuye, yingakho esebhala leli hubo: "Ngiphakamisela amehlo ami ey'ntabeni lapho usizo lwami luvela khona." Seyakhumbula utho lwakhe aluvelanga kubaba, ngoba ubaba wayengekho entabeni. Uthi usizo lwami luvele kuphi na? Uthi luvele kuJehova. Uma ungakuphila impilo yokuyidela, uzo-experience impilo yokusizwa ezulwini. Live a sacrificial life, you will experience a life of being helped by heavens. Izulu uzokubhekha ngisho ungekho, izulu lizokukhulumela ungekho, izulu uzongena emhlanganweni ungekho, lifike likhulumele wena. Izulu uzongena eboardroom likhulumele wena. Izulu uzongena phakathi komndeni likhulumele wena. Yasharabadakadaya. Live a sacrificial life. Usizo lwami livele eNkosini eyenzile izulu nomhlaba. That man was sacrificial. Mayefika ekhaya, ngenisa izimvu esibayeni, akasho lutho ukuthi namhlanje unqobe kangakanani, ngoba uyazi akunqobanga yena kodwa kunqoba uNkulunkulu ngaye. Linye ilanga sekwaluseni, ngelinye ilanga usekwaluseni, uzwa kuthiwa khona isiqhwaga esidelela isizwe sakubo. Usekwaluseni again, a man of sacrifice. Ncanyanyana ubomvana, kuthiwa hambisa esikhafutini kobhuti bakho, yibo abakwazi ukulwa, wena unamsebenzi walutho, wena ukwazi kwenza lutho, because umuntu wesacrifice akanandaba ukuthi kuthiwani ngaye, kuthiweni ngaye, bathini ngaye, obani bathi. Umuntu wesacrifice akanandaba naleyo nto, ngoba umuntu onjani? Oyidelile. Bazalwane bami, mhla wayidela khona izinto engeyisazwela. Mhla wayidela, mhla wafuna ukufunda impilo ye sacrifice. Kunezinto engeyisazwela kuwe. Wathi ubaba wakhe, hambisa isikhaftini wena. Ufuna ukukuprovela mina ukuthi lo muntu wayengenandaba ukuthi benzani, bathini, bakwakala kanjani. Mayefika lapha ya. Uthi ubani lo? Unikwani umuntu ongabulala lo? Bayaxaka wonke abantu, ingane isibhedela yona. Yazini ngokubulala. Kanti abazi ukuthi ingane yazi ukuthi ngibulala ibhubesi mina likwazi ukugwinya lo. No, aningizwanga. Ingane ithi mina ngikwazi ukubulala ibhubesi elikwazi ukudla lo. Lo ukudla kwebhubesi, ibhubesi elibe ukudla kwami. Manje lo onthusayo, mina ngibulala okuthusa yena. So ngikwazi ukuthuswa yilo. A sacrificial man. Sacrificial man. Kuthiwa bathi obhuti bakhe, nakho kusuqala ukuqina. Ngicela ulalele i-response yomuntu o-sacrificial. Ngiyakusiza namhlanje. I want you to learn to be sacrificial. I-response yomuntu o-sacrificial, akabi discouraged by what they are saying. Uyabaziba obhuti bakhe, uthi ngithe uzonikwani, aphendulwe, atshelwe nje, bese ethi, "Okay, kulungile, ngicela ukuthi kube yimina." Thi uSawuli, Sawuli, hayi uSaul, uSawuli inkosi manje, thi ikhumule zonke ingubo zayo zobukhosi zasempini eziyizivikelo, imgqokise zona. Ubani esikhuluma ngaye? UDavid. Ilo kade nginixoxela ngaye, womfazi womuntu. Uye njalo lo, uye lo. Angifuni mina uDavid umbuka isigabani, uzokudida. uDavid sengathi ungamazi wonke. Ya, uDavid uzokufrustrate, uzombona e controversial uma uzomlalela isigabani. uDavid mfuna ukuthi umlandele wonke ukuze uzomqonda why ethandwe uNkulunkulu. Wathi maye uyayigqoka lezi zinto, wathi, "Hayi, ziyangisinda." Wayikhumula ngoba ngenkathi ebulala ibhubesi, ngenkathi ebulala ibhere, wangayigqokanga lezi zinto. Waphinda wazidela, wazidela ehlane abantu bengaboni. Kwamele sacrifice abantu bebona. Cela ukuphinda: when you live a sacrificial life, you don't only sacrifice when we don't see, you must also sacrifice phambi kwethu ukuze sibe wofakazi. Aningizwanga ngithi? Aningizwanga ngithi? Ngithanda nginiphinde lokwesibili ngoba kubalulekile ukuba ukuzwe lokhu. I meet most people abathi, "Mina I live a sacrificial life, uNkulunkulu uyazi." Nase sicela ukwazi, ubani owaziyo? Kodwa nathi sesinjani? Sicela ukwazi. Ngoba lithi iBhayibheli sihaqiwe yifu lofakazi. Sicela ukukufakazela. Lento kaGoliath yayizofakaza phambi kwabantu ukuthi lo muntu uzidelile. Ngoba le yebhubesi nebhere yenzeka abantu bengekho. La kwakukhona sonke, wonke ama newsletter aye la, onke ama broadcasters, kwakukhona ulive la. Abantu bonke babezobona ukuthi ubani obulala uGoliath, ubani obulawa uGoliath. And kwase ku day number ba, I can't remember if it was day number 3 or day uGoliath elokhu ethuka isizwe, because wayengaqali ngaleli langa. Lento yayigcwele ko BBC News ukuthi kuyathukwana la, yimpi. Kwase kumele ukuthi umfana kuvele ukuthi uphila impilo esacrificial. Wayidela, wathi, "Angizukugqoka into ezongivikela." Waseya kuGoliath, wathi, "Wena uza kimi ngenjula nomkhonto, kodwa mina ngiza kuwe ngegama likaJehova." Wathatha amatshe amahlanu, wathatha isihlilingi sakhe, wasethi, "Lalela ke ngikutshele, ngoba ngithe umuntu otransformed uphile ngokukholwa." Wathi, "Ngikhuluma ke in faith manje. Wena ngizokubulala, ngithathe ikhanda lakho ngilichome phezulu, lidliwa amakhakhasi." Wathi uGoliath, "Ukhuluma ngani, mfana?" Wathi umfana, "Waza ngikubonise." Wayidela, wasondela noGoliath, wasondela, wasondela umfana engagqoke lutho, wasondela uGoliath ogqokile, uphethe isihlilingi, uphethe injula nomkhonto. Wasondela, wathi umfana, "Ngiyayidela." Akwenzeki uyidela izulu lingangeneleli. Akwenzeki uyidela izulu lingangeneleli. Izulu laselibona isikhala, lasesibona izulu imeasurement yendawo, laselithi izulu ngeke kusalunga, umkhonto uzosuka umgwazi umfana ususeduze kakhulu. Izulu laselidonsa isihlilingi esandleni somfana, umfana wathi ushaya isihlilingi. Nansi into engixakayo, kuthiwa itshe langena esiphongweni sikaGoliyathi, kodwa uGoliyathi wezwa into imshaya ngemumva, walala ngesiphongo. Ubulawa ubani uGoliyathi? Ubulawa abasezulwini, ngoba kwenzeka uyidele, izulu likuyeke wedwa, usenkingeni. You can't sacrifice and then the heavens don't back you up. They've got to back me up. Walala ngesiphongo, waya ngobuso, walala ngesiphongo phansi. Kwamenyezwa, kwathi ubani lo mfana? Kwathi umntatata kaJese. Wabuyela ekwaluseni. Man of sacrifice, umuntu wesacrifice uthi eqeda ukubulala isiqhwaga kodwa angayishiyi indawo yakhe. Aningizwanga nina, aningizwanga nina. Ngithi umuntu wesacrifice uthi eqeda ukubulala isiqhwaga angayishiyi indawo yakhe. Wabuyele kwaluseni. Ngithintela umakhelwane, thani wabuyele kwaluseni. Manje wena uqeda ukusacrifice bese ufuna uku-upliftwa. Wena uthi uqeda ukwenza isacrifice bese uyaqala ushaya imithetho ukuthi sicela ukuhlala lana nathi. Abanjani abahlala lana? Thina siyasacrifice. Why thina sisacrificeayo singahlali lana? Umuntu wesacrifice uthi eqeda ukubulala isiqhwaga angayishiyi indawo yakhe. Ubuyele kwaluseni. Uthe sekwaluseni ngelinye ilanga uJesu wasuka ezulwini wangena kumprofeti uSamuel. Ubani lo David wathi uyathandwa? Wangena kuSamuel umprofeti, wathi uSawuli ngiyambona uyinkosi uhleze esihlalweni, kodwa mina sengiyikhethele eyami inkosi. Wathi ke ngiyele emzini kaJese. This is way after he did all these things, the sacrifice. He continued to sacrifice. Imagine umuntu oqeda ukubulala uyiqhawe, fanele usenikezwe indawo eduze kwenkosi, fanele ngabe uyena manje uroyal chancellor, fanele ngabe uyena uzondiwe ngaleso sikhathi, uroyal chancellor wesilo, noma ke undunankulu kaZulu uShenge, fanele abe uye manje uDavide manje, ngoba uqeda ukubulala isiqhwaga. Kodwa ukuphi? Awutshela umakhelwane, thana usekwaluseni. Hayi, abakuzi, usekwaluseni, sekwaluseni, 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 usekwaluseni, usekwaluseni. Uqeda ukuwinela isizwe sakhe kodwa usekwaluseni, sekwaluseni. Ngithi mina ungakushiye kwaluseni, ngoba nakho uqeda ukwenza into ethi fika Samuel endlini kaJese, wathi bapha abafana bakho. Wathi wamisa ujenga bonke. Kuthiwa khona babemude, kuthiwa khona babezigantsonso, khona wawuthi uma ubabuka kubafanele ukuba amakhosi, kodwa uphondo lwasezulwini lwathi thina sikwazi ukuchaza kumuntu ongakwazi ukuba sacrificial. Bangizwanga abazalwane? Uphondo lwathi thina sichazela umuntu osacrificial, thina sikwazi ukuphuma amafutha. Athi thina sikwazi ukuphuma, siphume phezu kwekhanda esingalibonanga liyidela. Sifuna umuntu osacrificial thina. Lwanqaba, lwanqaba, lwanqaba. Kuthiwa siyabuza uSamuel, "Are you sure Jesse sephelela amadodana akho?" Wathi ayukhona omunye umfana wami omncane usekwaluseni. Kwathiwa mlandeni ekwaluseni. Angazi noma ngamemezela yini ukuthi a man of sacrifice ulandwa ngisho esekwaluseni. Angazi noma ngamemezela futhi, bakuze bangizwa bangcwele. A man of sacrifice ulandwa ngisho esekwaluseni. Ayikho into edalelwe wena ongeke ulandelwe yona ngisho usekwaluseni. Awuzukuyeka, awuzukulahlekelwa ama opportunities, hayi, azokulinda uzulandwe ekwaluseni because you live a sacrificial life. Walandwe ekwaluseni. Kwami program endlini, kwalinda umuntu osekwaluseni ayolandwa. Kwayekwa yonke into ebingenziwa, kwalindwa yena. Ngithi usazolindwa, awungizwanga? Continue to live a sacrificial life, usazolindwa. Lalela, njengoba uyidele kangaka ngenxa yombuso kaNkuluNkulu, usazolindwa. Uzolindwa wena, uzolindwa njengokwabona umndeni wakwawubona umndeni uhlangene, kumele kungcwatshwe umuntu, isidumbu sihleli, kumele kungcwatshwe umuntu, kuthiwa hayi, asikwazi ukuplana lutho ngomngcwabo, kulinda ubhuti omdala. Usazolindwa njengobhuti omdala, kuzoma izinto zonke, kuthiwa kulindwe wena, ngoba you are a man or a woman of sacrifice. Kelimana namaya zoliyana mane nanana maya ila la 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 ya keseliyana manana nanana ila dakada ya kada kada ila dakada kada dakada. Wathi mayefika wabeka uphondo phezu kwakhe, thi uphondo lwadansa, kwatshaza amafutha, yagcotshwa inkosi, ilandwe kwaluseni. When he had to reign after that, uSaul akade emsizile, uSaul abemsizile eyinkosi ehlulwe uGoliath, wasizwa uDaniel, uDavid wasiza uSaul eyinkosi eyisahluleki ehlulwa uGoliath. Leyo nkosi kade emsiza futhi mayivuka ukuhlanya, amdlalela ihabhu. uDavid edlalela uSaul ihabhu. Cela ukukhuluma nomuntu wesacrifice ukuthi kuyenzeka when you are a sacrificial person, abantu bafowethu, ayikho into eqala ngawe, ayikho into eqala ngawe. There is why bekudelela kangaka abantu oke wabasiza. Ayikho into eqala ngawe. Abantu abasizwe wuwe ibona bazokwenza nje, yabo nje bekwenze nje ku right, ibona impela benzana nje. USaul waba njalo, wamenza nje David. Pastor, u understand, ungenze nje. Lalela, ngiya understand, ayiqali ngawe. NoSaul wayenza kuDavid, wafuna ukumbulala, wamujaha, wafuna ukumbulala, ebulala umuntu okade emsiza. Kwasho ukuthi ufuna ukubulala indoda ye-sacrifice, kwasho ukuthi ufuna ukubulala indoda ye-sacrifice. Khona ilanga uDavide ayidela khona. Again ngikuvezela ama-sacrifices kaDavide, angakafiki lawa wemnikelo, ngisakhuluma nge-lifestyle of sacrifice. Ayeke lawo eminikelo, iminikelo eyenziwa uDavide njalo, wayehamba yokwenza umnikelo wokushisa, umnikelo wokubonga. Hey mfowethu, inkinga wena mawusacrifice ngesikhathi, awusacrifice ngemali. Mawusacrifice ngemali, awusacrifice ngesikhathi. Yithina ebesinikela, socela banganikelanga kube yibo ke mpostoli abazoqoqa izitulo. Thina sikwazi sifike siqoqa izitulo siphinde sinikele. Thina esinikelile asime eceleni, abaqoqa izitulo kube abanganikelanga. Hey wena, Davide wayeqoqa izitulo aphinde anikele, uyabona? Ngikukhombisa ngaye eqoqa izitulo. Man of sacrifice, man of sacrifice. Ithi iBhayibheli, wathi esecashile wawubona umchilo wengubo kaSawuli, and la ubona khona gagasha, wayengathatha umtsiba wakhe amgwaze ambulale uSawuli. Wazidela, wawusika nje umchilo, wayeseyamphonsela, emkhombisa ukuthi I could have killed you, buseduze kwami, but touch not the anointed one. He sacrificed on that particular time. He sacrificed the chance of killing his enemy ngoba he's a man of sacrifice. Sacrifice a chance of killing this man once and for all because he's a man of sacrifice. When you are sacrificial, sometimes you sacrifice a chance wokuzidefenda. Emsebenzini sebehlangene ngawe, ungayidefend, you sacrifice the chance because you are a sacrificial person. Buke ezulwini bakwenzani mawenza njalo. Same time kwaba uNkulunkulu obulala uSawuli, kwaba uNkulunkulu obulala. Ngiyeke ukuthi wafa kanjani, angithi akabulawa ngophela uDavid, wabulawa uNkulunkulu uSawuli. uDavid, he reigned, and uDavid wazwathandwa ngisho. Umzukulu kaSawuli, uJonathan, okuyena wazayomcashisa. Uyamkhumbula esegijima eyocasha eCave of Adullam? Kwafika amasotsha amanye ayikade exoshwe kwezinye indawo erejectiwe, wafike wenza impi yakhe. Kuthiwa abantu babephuma lapho babe namandla lalelakhe. Uma ufunda ke manje izimpi kaDavide zonke, wayeyinqoba. He conquered zonke izimpi zakhona. But listen to this. First, before abulala amaFilisti, wayeya kuNkulunkulu. Wayeya kubani? A man of sacrifice. I said he's obedient. So before ayobulala, before ayonqoba, before ayowina, wayibuza kuNkulunkulu, ngingayihlasela yini izitha zami? Uma uNkulunkulu eke wathi ngibanikele esandleni sakho, wayeshona khona. Afike abahlahla abahlahla abahlahle bafe bonke baphele. Khona ilanga kodwa wake wabaleka khona, wafika kulesi sizwe samaPhilistine babehlezi, forgotten this name. Kuthiwa bathi mabembona kuthiwa ngathi uDavide nje lo. Kuthiwa ngalelo langa wathi uma uNkulunkulu ethi uyabuza ukuthi ngababulala, uNkulunkulu wangasho lutho. Ngoba uNkulunkulu ngithe umuntu wesacrifice, umuntu obedient, umuntu olalela uNkulunkulu, akayenzi into uNkulunkulu engashongo, akaye endaweni uNkulunkulu engashongo. Futhi uma uNkulunkulu eshilo wenza exactly njengokusho kaNkulunkulu. Kuthiwa uNkulunkulu wangasho lutho, kuthiwa ngalelo langa wavele waze uhlanya. He acted like a madman. Khona izimpi ongayinqobi ngokulwa. Khona izimpi ongayinqobi ngeyikhwepha. Oyinqoba ngokuba strategic. Wathi mayebona wathi hayi, wavele wazenza uhlanya. Kuthiwa they saw him like a lunatic. Kuthiwa bathi miyekeni lona useyahlanya. Bamdedela wasinda kanjalo ezitheni zakhe zayizomqobodvula zimqede. Enye inkinga yakho ufuna ukulwa nezinto uJesu angashongo ukuthi zilwe. Enye into wena ufuna ukwenza nezinto uJesu angashongo ukuthi zenze. Bazalwane, nithanda impostoli. Cela upostoli okugcina manje. Ngithi nginipostoli okugcina. Ukunikela is what God wants us to do and live ngakho, angithi? Uyoyuzwa abazalwane wami umthimunye. Uma uzonele ngaqhamuka lo nesitori sakhe esidabukisa ukhipha imali. Bese uthi ngoba I'm living a sacrificial life. Uphila impilo yobudomu. You inquire from the Lord. You discern from the story. Uma ngizofika umuntu bazoxoxelana la, ngisho lana mina laba bangcwele, ngisho laba bangcwele, laba bangibukayo, laba bangcwele, laba bazoxoxelana ukuthi umama umthimunye uma uke wacela R100 uyakunika. Wogcina ulove enkonzweni. Mamthimunye indaba angasakubona, hey mpostoli bengasenabo R100. Abani mina ngazi lutho. Hey abazalwane njalo maphuma isonto bangicela R100. Laba abangcwele. Yebo, laba abangcwele laba. Laba. Ingoba ngiya sacrifice, I'm sacrifice. Awukho sacrificial. Uyabhayiza. You inquire from the Lord. I tell you, I tell you, I tell you. Now lithi iBhayibheli, sibuyele la. Sengifuna ukuvala. Lithi iBhayibheli uDavide waba inkosi wanqoba zonke izimpi. Yonke ke le nenye into ade siyixoxa ke ngayo ke le yakhe enye ipackage yomuntu oyedwa. So uNkulunkulu ezulwini, let me conclude about David. Wathi mayebuka mamngcobo the sacrificial life versus the weakness. Ngicela abathanda izono bangangithandi njengamanje. Abathanda izono bazothi hayi ma uNkulunkulu eqhathanisa. Ngicela ukukhuluma ngobani? NgoDavid. Wena uyena ubani? Ngitshela umakhelwane awuyena Davide wena. Yekela ukuthanda abafazi, awuyena Davide. Mtshele thani yekela ukuthanda abafazi. Awuyena uDavid. Amakhaphulu ngathi ayasabana nje. Mtshele thanda yekela ukuthanda abafazi. Tshela umakhelwane yekela ukuthanda abafazi. Awuyena uDavide. Hawu, wena kwazi ubulale bhere wena. Azi ubulale ngonyama wena, musudlala ngathi. Wathi uNkulunkulu mayeqhathanisa the sacrificial living of David vis-a-vis ubuthakathaka bakhe. Wathi uNkulunkulu, I have looked for all men, kodwa ngikaze ngimbone a man who lives so sacrificial. Wasethi lowo ungewenhliziyo yami. Ubuthakathaka bakhe did not amount or equate to how sacrificial he was. Uthi kuNkulunkulu, ngifuna ukwakhela ithempeli, kusho yena lo David. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu ngeke kusalunga izandla zakho inegazi, kodwa leya ngane wayithole iyona ezongakhela ithempeli. Yingakho ithempeli kaNkulunkulu lingakhwanga yiwo wonke amadodana kaDavide, lakhiwa uSolomon. That's a sacrifice he had to make. Yingakho ethi he's a man after my own life. When Jesus, where we read, is sending men, he had to choose men who are sacrificial. Wabheka amadoda akwazi ukushiya ofish, wabheka amadoda akwazi ukushiya ibhizinisi lawo, wabheka amadoda akwazi ukushiya esekhethile, amadoda sacrificial. Wasethi, ubani engingamthuma? Ngoba angazi kuzokwenzakalani laphayana uma befika, kodwa uma benibuza ukuthi ubani uthi lilandeni leli thole, nithi inkosi ngithumile. Angazi uma beqeda ukusho njalo kuzokwenzakalani, kodwa ngidinga abantu abakwazi ukuyidela. Wayesethi, Peter and John, come here. When I assess all my 12 disciples, I find you worthy because you can sacrifice. Ladies and gentlemen, this morning, the Lord is saying, if you are transformed, you can live a sacrificial life. If you live a sacrificial life, he can trust you with most things. Ungaba wena ofezekisa umbhalo, because John and Peter kwakumele bafezekise, fulfill Zechariah 9 verse 9. I can fulfill a scripture ngawe, I can fulfill a prophecy ngawe, only if you can be a sacrificial person. Touch your neighbor, say, learn to sacrifice. Say, learn to sacrifice. Say, learn to sacrifice. Say, learn to sacrifice. Whatever the Lord wants, you must sacrifice. Lift up your hands unto Jesus. Eramasatapaya. Scriptures were fulfilled. A prophecy was fulfilled through John and Peter. When they came back with the colt, indeed people shouted Hosanna when the humble king was on top of the donkey, as Zechariah had prophesied. In these days, the Lord wants to fulfill scriptures. Kodwa uNkulunkulu ushoda ngabantu who can be sacrificial. Wonke umuntu ufuna ukugodla. Wonke umuntu ufuna ukwenza akuthandayo. Wonke umuntu ufuna eyakhe intando. Kodwa uNkulunkulu uthi, ngifuna abantu abafuna ukwenza intando yami. Intando yami sometimes ibuhlungu, kwayishola ingane. Sathi intando kaNkulunkulu ibuhlungu. Intando yami ngesinye isikhathi ayikho mnandi, but a sacrificial person will want to do my will anyway. Sacrificial person will be on my will anyway. A sacrificial person will align with my will anyway. A sacrificial person will do according to what I say anyway. A sacrificial person will never mind ukuthi kuzokwenzakalani endleleni yakhe anyway, ngoba umuntu ozidelile. Lift up your hands unto the Lord.